Пре жимни радиятори у Основней школи „Братство єдинство” у Коцуре школяре нєшка маю скрацени годзини. Мали зме вчера у цеку дня квар, та ше наздаваме же у цеку слїдуюцого дня будзе то оправене. Майстрове сцигли, робя, та ше наздавам же пренайду у чим гришка и же оправя. Сезона зогриваня у школи почала начас. Школа ма централне зогриванє, а од енерґентох хаснує углє. Средства за зогриванє нам обезпечує општина. За тераз маме лєм тото цо нам остало од прешлого року, алє у цеку тендер за, овай, нову огриву, так же пофришко треба тих дньох да сцигнє и нова огрива за нову сезону. Щесце же за наиходзаци днї наявена красна хвиля и температури над просековима за новембер, та и у учальньох нє так жимно и наставу мож реализовац у досц вигодних условийох.